Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maren trinkano, xay trinkene bakka BK Network 101. O na xibarun kiɲandi xay lenki, macin xaso ŋa 11, sine 2020. Xibaru noxondi, xawar na mugu nanti manca kunda kede, i kunŋa, i ma dunŋe nanti i tugagu kubenu ga du dangani nanti raqqinŋa noxondi. Xawar na mugu xibarundi xadi nanti kubenu ga ti yagani Transport Union ŋa, i da koyde nanti macin xason 15 ŋa, ke ɲani kotay, kebe ga tu i kunŋa joppene ti xibaru ŋa. Xawar na mugu xibarundi xadi nanti Sabali a da koyde nanti UDP banani patiya kebe ga tu i ga ra wayi Gambia bakka Barrow Mafia government ke noxondi. Xawar na mugu xibarundi xadi nanti manca kunda ŋa de, i da koy nanti plani sunti ku maxa, ki ga da kebe saxundi na war nanti na soron kabariye ŋa jamanen noxo ŋa kubenu ga tu i ga gilli gelli coronavirus ŋa jamanu kubenu di. Xawar na mugu xibarundi xadi nanti kebe ga tu a ke ŋa bogu UDP parti noxo ŋa gani député de, a da xibaru lagani bangandi kebe ga ɲa sababu ŋa i ga kahi Barrow ŋa. Xawar na mugu xibarundi xadi nanti lamini kubenu ga tu ku ɲa ga kara Banjul ya biranbe ga di huru ɲumoton noxo ŋa, i da koyde nanti i da jaganden joppa i xibarun noxondiya. Kudo xibar tana lenki xana ku ɲa mukuna ngiri BK Network 101, xado xaxi ɲani Muhammad Juwara, aka manager, a ga xadangani Espagne taxendi. Xa ma da noxudi, o warni na ɲecundo jurambogu medi xadanga. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Xibaru noxondi da koy nanti debe kebe ga tu a gani Garawol debe ŋa de, ke ŋa kantora ɲiɲen noxo ŋa Upper River Region. I da koy nanti Senegal nu ŋa, i gendarmerie nu ŋa, ku ɲa lo ken debe noxo ŋa biranbe i ga da arrestinde ɲa sere ya ken toxo ŋa ni Suleiman Traoré. Point newspaper yanda xibaru kuraga i ga di bagandi. I da koy nanti ke hiɲa sibiti ke kota ɲa xaso ke segu ŋa, side 2020 noxondi. Biranbe ku gendarmerie nu i ga ro Garawol debe noxo ŋa, i ga da ken Mister Traoré, i ga da raga bakka no ŋani. I ti ken noxondi mesa biranbe ku militaire nu ga da no ŋani, i do marafanu ɲa lo debe ke noxo ŋa, i da marafanu ku katu kammu ŋa kebe ga mpunu tanu 10 me ga konno. Magari ɲa sababu ŋa ke Suleiman Traoré kundu a kitte ŋari barame, marafa ŋa gemu a kitte ŋa. I ti da arrest kundu ɲa i da daga dingira kebe ga tu ke ɲa gani Tambaya. A gida da koy nanti biranbe i ga ɲi keragande ɲana ken na ken Suleimani yimme a wa mulla nan daga wanqi. Ken birani i ga ka ke noxo ŋa na koy nanti a ken Suleiman de serani kebe ga tu a ga sira bure ɲana gana a ga gana bawani da koy nanti i da sere yo ga arrest Tambaya biranbe ga da ken kamalla gana a sindi ken birana gar sigi biranga na koy nanti ke sira bure ke daga i ga da xobo bakka Suleiman Traoré ay. Kebe ga tu a gani Baba Sidi Traoré a da koy nanti ke xibare kundu tongu sunta noxondi a da koy nanti maca kunda ken xawarni na war nanti i na ke hiraga i na a jara jawoye noxondi. Baba da koy nanti kubenu ga tu i ga da kuɲa ko tongun tari bawani ke xoxone ŋa kenta siri, kenta sira bure ragana a ga gagana. A da koy nanti Senegal gendarmerie nu ŋa i ri debe ke noxo ŋa a xa ke hetita hana bawani kilu ɲimme kamma kebe ga mpunu sino 10 ya. A da ɲi xadi keme hitana ɲa debe ke noxondi biranbe i ga ri no ŋani na bagasinu lagani fay debe ke noxo ŋa ke ŋa telema kame sukuru mboto me ya Garawol debe noxo ŋa. A da koy nanti manca kunda ŋa ma here ɲa i ni dema i debe ke noxo ŋa i ku ŋa de i ga da war moxo be i war laga rin bakka ken debe muma ŋa i nan daga taxu Senegal ya xoy ga da koy moxo be. I ti biranbe ku ke higa ɲa yerro PIU ndo Gambia Armed Forces nu ga kiɲana bira ke kamma, ken na ɲi Senegal nu ku i kundo kebe ga ta gani Suleiman i da daga dome. I da koy nanti i da ro sere tana arrest, bar ken ni Senegal i ɲa i da ke ŋa ra xoni. Xibaru ŋa da koy moxo be. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi xibarun da koy nanti kaho kebe ga tu kun xa ga sigi ga i tun lagana, i gi gagana jamane ke noxo ŋa. Kun xa nda kininde dabari, biranbe i mbe ŋa da bononinde xore be dabari, base saxa ke noxo ŋa. Biranbe kun xa ga ɲi ke xalisi wutu na kini ya jate ŋa daga ma 150000 Gambia dalasi noxondi. Chairman ke be gani association ke ya, a be gani Lamin Baro, a da koyde nanti i ku ŋa ke hibe ga tu ke ɲa ga ɲa base noxo ŋa a di ku ɲimenu raga ga di mama bawoni sere gabe bire ŋa a wa saxa ke base saxa noxondi. A da xalis ke wutu na kini ke be ga ta gani governor ŋa, base tundu ke noxondi. I da koy nanti a me hibana ne xadi kebe ga tu a ga ni Mauritanie ko ŋa de, kun xara ge i ga da xalisi ŋutu na kini na wari nanti basenko ŋa i xa na du demati ke ŋa. Ku benu ga tu i ya naburu ŋa bono ke yimbe buyinden noxondi no ŋa ni. Ko xibaru ŋa da koy moxo be. Mauritanie ko ku xa ga da kebe jaten kini, a wa telle ma 500000 Gambia dalasi ŋa i xa ga da ke londi no ŋa ni. Sénégal xa ambassadeur ŋa i da koy nanti ken xa tawe berake kamma ni sunon koy soro ku benu ga tu ku ɲaga mantore xibare ke noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ke ga na dangi manca kunda ŋa de, i ku ŋa i bara digamu ŋa kebe ga koni biranbe i BBC ga da report ndabari, ke ga da ken bagandi i telen kaŋa i ga tini Africa Eye. Biranbe i ga da ke xibaru raga ni bagandi nanti Gambia de, i kun manca kunda ke, i manko benu ga no ŋa ni Iraq ŋa kahini soro ku benu ga tu ku ɲa ga bagasinun bagandini Sénégal ya Casamance tundu ke di i girondini ni dangendi Gambia katta China. Ke ŋa ɲa i tu ku benu i ga ku ɲa ragana i gi soppini ken dingira yi. Bari biranbe i ke digame ga koni, i ku ŋa i mesa i daga mi ga ti kebe ga da ga ni ministre kebe marante ŋa forest nu ŋa, i ga a toro a ga ni Mister Diba, i da koy de nanti xo a ke ɲimme ta ke ŋa xibare ke noxondi. A da koy nanti ke ni fa kebe ga tu tonŋu ga nta di. Kammo xa ni ku ɲa ni manca kunda ŋa kebe ga tu i ga sigi. Na wari nanti i tu ku benu soro ŋi bagandini kun tundunu di i maxa dangi do Gambia ya. I da koy nanti ken da ŋa ni i mi ku ŋa ri mesa i ga da joint force ndabari i do Sénégal militaire nun naxa, Sénégal manca kunda naxa. Na wari nanti ku menu hindambu i maxa kite. I da koy nanti ken da ŋa ni tonŋu sunta noxondi a ga i ga da ku tuhumanu benu saxu manca kunda ke kamma nanti manca kunda ke kanan ko yogonu wa xibare ke seda ŋa. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ke ŋa na dangi, biranbe i kun xa ga da terendi gabe dabarina wari nanti Gambia do Sénégal naxa ŋa, kebe ga ta ga ni dagana liye ŋa ga katunu ne wono moxo be, biranbe i ga da kun kaccanu sura ga ni dangindi, i da koy nanti kebe ga ta ga ni Sénégal ministre ŋa ga n xabar ni jamane ke noxo ŋa ga mari, pour na wari nanti na hikere ga na ɲama ta bane ya. Essa Dramé a ke ŋa ni secrétaire général ŋa Gambia Transport Union, a da koy de nanti i ga da plan hana be saxundi nanti macin xason 15 ŋa ke ɲa ɲaana kota ŋa i ga n xawa xibaru kura ga na ni terendi, a da koy nanti ken kota xoni i kumma hamisu kita i ga tini wa ken kota bayini. A da koy nanti ministre ke mari jamane ke di biranbe i ga da koy nanti coronavirus ke be ga tu ke ɲa ga ro Sénégal noxo ŋa i ga ke ɲa mitinge ŋa na wari nanti i ga katunu gemme jangiro ke no ŋa ni moxo be. A ti ken di moxo su, ken ta xawa ɲaana sababu ŋa, i kun xa ga ti ni kota kerege i ga da, i ga ken bayini, ke ŋa ni xaso ke 15 ŋa maci ke noxondi. A da koy nanti kebe ga tu a ga ni boda nukuya, na wari nanti motonu ŋa, i nan dangi, i ga telle moxo be, ke ɲa ni fo kebe ga tu i kun xa ga lahi, ke ɲa motonu nan daga Sénégal ya, Sénégal motonu na lo Gambia noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ke ŋa na dangi Mamadou Sabally, a ke ŋa ni ministre ŋa, a do secrétaire général parti xase nda ŋa ni, ke ŋa ni APRC manca kunda ŋa sasa ga United Democratic Party noxo ŋa, an da xibaru lagani bangani nanti UDP do Ousainou Darboe bane petti yankatunu na Gambia bagandi bakka mafia manca kunda maxa, ke ŋa tu Adama Barrow ga da ku ɲa kanan kaxu. A biranbe a ke ŋa ɲi digamunu yaxarun ŋa, kebe ga tu ya ga ni UDP yaxarun kaxu ke ya, i ga jamane ke terende kebe Sabally, a da koy de nanti Badibu no kundanko ŋa. I na here ɲa, i na fere ɲa, i sunan bambi kebe ga tu a ga ni UDP parti ke ya. A da koy nanti bawoni bana ni parti ya kebe ga tu i ga ra wayi Gambiankon bakka ke xota be o ga noxo ŋa. A da koy nanti sere yogonu sigi nanti ku ɲa nda jarinte laga jamane ke noxo ŋa, a ti ken ni xibare ta digan duro ga ni bawoni, yaxaru benu ga xo Aji Yamse Kanu di menu ku ɲa n sigi na wari nanti i ga ra ken jarinte bagandi jamane noxo ŋa. A ken be ga tu a ga ni Mamadou Sabally. A da koy de nanti UDP yaxarun ŋa ku ɲa ni jarinto ŋa, ku ɲa ni soro ya ku benu ga tu i ga da batte toxo jamane ke noxondi. Ken da koy nanti ku benu ga di Badibu no kundanko ŋa, i su nan cigi UDP halle i na ɲi parti ke noxo ŋa. Bawoni ken parti bane, a ni parti kebe ga tu sine 2021 ŋa, o ga na daga wote ŋa, i ga gagnene woten noxondi. Xibaru na koy nanti Aji Yamse Ka, ke ŋa ni deputy party leader ŋa, a da koy de nanti Gambianko ŋa, in xawa na nafiqaxu ŋa ra bakka xibaru ŋa, i maxa jamane ke raga, i ga rono mantora noxo ŋa. A da koy nanti soro ku benu ga tu i ga campagne ndabarini UDP kamma, Na wari nanti i ga UDP ragana i ga bonondini, a ti xalisi ŋa di fofo su dambe kenta fo bakki ku maxa. A ti bari na i du, ni menu bane a rono problème noxondi. A da koyi nanti President Adama Barrow, Alla dungende a ken tunka ɲigaxu ŋa ken xenpe ku sino karagi bane ay de. A ken be ga ta gani Aji Amseka, UDP deputy party leader, a nda kun xibaru raga ni bangandi. I da koyi nanti gemme ke noxondi, sere wegonu gelli fonnan xayunŋa, kun xati kun bogu NPP party ndiya, i telenŋo katta UDP party ɲa, xibaru ŋa da koyi moxo be. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi ministre ke be maranten ga sahan polla ke ŋa be ga ni Docteur Ahmad Lamin Samate. A da koyi de nanti mancakunda ke plan sunti maxa na wari nanti na soron kabariye ŋa jamane ke noxo ŋa bakka ke jangiro bure be ga tu ke ɲa ga du dangani lenki kota ga ni coronavirus ke. A da koyi nanti bawoni ke jangiro soro yogonu ga jamanu kubenu di jangiro ke wono ŋani. Xa ken di moxo su mancakunda ke ma sigira su wutu nanti i wa soro ku kabana jamane ke noxo liye ŋa. A da koyi nanti ke be ga ni hinŋa yime sa soro ŋa n xawa ke be dabarinta ke ɲa ni i ni terendu laga i na kun taxandi siri. Bawoni na ɲi terene a na ɲi dalile kamma ga heti a ti soro nan xawa i na ken taxandi siri kudo an na maxa daga jangiro ke kitano ŋa ni. To ŋuɲani Gambia ga moxo be, harsa o ma case kitano ŋa ni ke be ga koyini nanti ke coronavirus a ro jamane ke noxondi. A da koyi bari ken di moxo su jamanu kubenu ga tu ku ɲa ga ra ke jangiro kita de da wari nanti sere gabe wi bodanun lagana i gi soxono. Ken di a ken be ga da ga ni Docteur Samate a ti soron cuwan xawarini dome na wari nanti i ga katunu ke jangiro ragana moxo be i ga du kisini ay feren. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi xibarun da koyi nanti ke be ga tu a ga ni Bileji Tunkara, a ga bogu bakka UDP parti noxo ŋa, a nda xibaru lagani sagandi ke be ga ɲa sababu ŋa i ga bogu parti ke noxondi. A ken Bileji Tunkara ti ga di kun xata bakka UDP parti ŋa, a ta sababu ma ɲa hoho ya ganta, i kun ga sigi bane ta na parti laga, na ke laga, i kun, a ti ken ma ɲa hoho ma, i kun ga President Barrow ragana, i ga hasana, biranbe a ga da hamminu benu kita pour na jamane ke dengi kane ŋa kun noxondi. A da koyi nanti ken bana ɲa hoye ga di kun xata bakka i parti ke noxo ŋa. A ti gandi xata du nanti mi golle ɲa dabari xo député nu ŋa, a ti ken ni foy ke be ga tu sere ŋa ɲi ken fahamunu bari ken ma ɲa hi ke noxo ŋa. A da koyi nanti ken ni foy ke be ga tu i mesa ke ŋa, a ga di ke raga a ga di jigiran xosondi siri xibare ke noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Xibarun da koyi nanti lemunu ku hilli benu ga tu i ga da ku ɲa hurenɲi saxa moto noxondi Banjul Tobacco Road, biranbe ga sanko ke be ga telema bito tammi meya yerdigi walla. Kun ga ni Fatou Camara ga sino karagi, a do Umar Konte ga sino tummi, kun ga ni lemunu ya, i ga di ɲi moto noxondi. Da koyi de nanti xibaru ŋa i da jagande njoppa i hin noxondi. Da koyi nanti ku lemunu kundu biranbe i ga da crossing de be dabari xibare ŋa ken ni ke nanti, a wa xo biranbe sere gabe ga da ke be simma nanti a yogo wadi di kariye ga di wara ken dingiray, a wa xo i ma ken ɲi lemunu ku hate ŋa bawoni di cross ya, i ma barame batte wariya, a xay ma tagumance su wari ke be ga koyini, nanti lemunu ku i ga di kariya. I da koyi de nanti ke be ga ni xibare ŋa, i ga moto ke be noxo ŋa, moto xase ɲa ni xobe ŋa saxa kamma, a ga fo a ni ke be xa ga tu, a ga dingira ke be, a do soron laway dangina i nta hara tunu nanti sere wa noxondi. I da koyi nanti lemunu ku ɲi ke moto noxondi, a xa moto ke raxen xa a soxe, a ga na soxe, a ra nta ŋuɲini ma, a ga na ɲi ti sellan banŋe ɲa yi. Bawoni ken ga du dangani kundu wernu ku xa segenten ni, ken ɲa sababu ŋa i ga da wari nanti han ke be ga tu lemunu ku ga ra, ken ɲa fimpa ken dingira su ya, ken xa ga ɲeme bakka no ŋa ni. I da koyi nanti ken dangani han ke xa nta rono moto ke noxo ŋa, a xa lemunu ku dalla ken alhala di no ŋa ni, ken ɲa ɲa sababu ŋa i ga kara biranbe i ga kori han ke su kitta keta i ga ke be fimpana xo i ga da koyi moxo be. Bari har sari i da koyi nanti police nu ŋa kun xa do jagande ŋa xibare ke noxondi, i da wari nanti mese i da yaxare yogo raga na ken arrest biranbe i ga da ken xa raga na tirindi, bari yaxare ke wara bawoni ma hitana mi su ɲi yaxare ke xibare noxondi. Ke be ga tu a ga ni meyo ŋa, Banjul noxo ŋa, a da katta family ke ya, ke lemunu ku family ŋa, ni suno laga na koyana, koyi nanti Banjul suwan suno ti xibare ke be ga tu, ke ɲa ga ɲa ku lemunu ya kundo. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi Président Adama Barrow i da koyde nanti biranbe jamanen bukki nga da luwa ke ga da sembe be kinai, a ɲa sereya a ga da kebe bagandi place nga gani Gambia Armed Forces, i Chief of Defense Staff nga kembe gani Masane Kinte. I da koy nanti a kem Masane Kinte, Président Adama Barrow a da place ke raga bakka maxa lenki gani ga da xibaru kura gani bangandi macin xaso ke 11 nga. A ke Masane Kinte i da koyde nanti a ga marene place ke be ke ngani na ɲa Chief of Defense Staff nga jamane ke noxo nga. Président Adama Barrow a da place ke raga na raga bakka a maxa. Kinte a da place ke a ga da kini a ga da saga sere be ke ɲa ni Deputy Chief of Defense Staff, Major General Yankuba A. Drammeh, ke ɲa na a place ke noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ko ani xibaru nga, o ga do benu kita ga dangani na ngiri BK Network 101. Xa do xaxi ɲa ni Muhammad Juwara, aka Manager ga xa dangani Espagne taxendi. Wa terinka na nancu nuwar na do hayinda no watini xa su dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct.